Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou nou koz lor laktialite an kreol. Anou get bann tit sa zournal la. Enn blueprint pou sekter delo ki pou konsider osi bann linpak sanzman klimatik. L'Agence Française de Développement pe prepar li pou finans 100 milion roupi pou sa proze la. Nandita Devi Sunichar finn eli manm Konsey Konsiltatif Linion Afrikenn kont Koripsion. Li swete travay pou met an plas enn indis persepsion pou koripsion ki reflekte realite kontinan afrikin. Ek apre crash enn vol Air India dan Ahmedabad, finn pibliye enn premie rapor ki dir ki apre dekolaz avion la, akse avek karbiran ti koupe, seki finn koz sa trazedi la. Lanbians lekours finn large pou lantrennman sa samdi la, bann Morisien finn zwenn dan Champ de Mars. Si tou kondision reini, pe atann ki sezon pou koumanse le 26 zwiye. Zisteman, nou koumans avek ipism. Malgre lapli ek freser sa samdi gramatin la, dan Champ de Mars, turfis ek bann profesionel sa sekter la finn vinn lantrennman. Kouma ti anonse, bann lotorite finn aprouv kalandriye ki MTC Jockey Club finn propoze. Si tou bann kondision reini, sezon kapav koumanse le 26 zwiye avek enn total 17 lazourne. An atandan, lanbians li la, kouma ou pou trouve dan sa reportaz la avek Rajiv Gunput, bann komanter Migan Ponapanaken. Mem si ti ankor bien boner, li ti koumadir enn samdi lekours. Bann dimoun ti dan bann gradin Champ de Mars pou swiv lekours bann souval. Pourtan, sa ti zis bann premie ese. Ena boukou bon seval ki'nn travay zordi e mo espere nou kontigne lor sa lanse la ziska lafin de lasezon. Inpresionan, mo panse premie zourne si pou et inpresionan. E nou atann koumansman sezon avek inpasians. Nou espere ki tou pas bien, dan lord. Sa bann Barrier Trials la intervenir apre finalizasion kalandriye avek dat 26 zwiye ki finn anonse pou premie zourne. Nou panse ki nou fini fer 90% di parkour. Nou pe kravas dir pou nou kouver sa dernie 10% la, pou nou kapav koumans a tan. Res ankor pou finaliz bann prosedir administratif avan premie depar. Enn lot tit sa zournal la, pou biento lans enn blueprint pou sekter delo. Li pou baze pa zis lor bann travay lor rezo distribision ek sistem asenisman, me osi lor linpak sanzman klimatik, pou konsider osi resiklaz ek kaptaz delo lapli. L'Agence Française de Développement, li enn partner stratezik dan sa proze la. Apre enn premie deboursman 200 milion ero, li pe prepar li pou finans enn sipleman 100 milion ero kouma soutien. Sylvana Parimamon. Rezervwar Bagatelle, lafin sa semenn la, li preske ranpli a 100%. Parey pou lezot rezervwar pei, zot tou pe afis enn to ranplisaz konfortab, enn mwayenn 88%. Pourtan, sa lete la, nou finn konn enn stres idrik. Se koumsa ki bann exper apel enn lasesres bien sever. Sekter delo, li osi, li sibir plennman linpak sanzman klimatik. Ou kapav gagn mem kantite lapli, me dan enn dire tre restrin. Oubien ou kapav gagn mem kantite lapli, me lor enn dire espase. Dapre lameteo, ena enn diminision de apepre 8% de la pluviométrie durant les 30 dernières années. Nou pou bizin mobiliz plis resours, nou bizin diminie nou bann pert, nou bizin diminie nou bann gaspiyaz ki nou ena, nou bizin ena bann soft measures kom bann mantalite bizin sanze. Pou definir biento enn plan direkter ki pou bizin pran an konsiderasion sa bann nouvo preokipasion la. Dan sa master plan la, li pou definir enn tipe bann lax prinsipal ki kote nou bann interventions li pou ete. Pa selman mobilizasion bann resours delo, pa selman bann sanzman de tiyo distribision, me anmemtan bann mezir d'adaptasion dan le kontex de sanzman klimatik, seki nou apel le reuse and recycling and rainwater harvesting. Pou realiz sa bann proze la, Moris ena soutien finansie L'Agence Française de Développement. Et on finance un consultant pour préparer le schéma directeur par rapport à cette gestion intégrée de l'eau. Il y aura aussi des investissements spécifiques dans ce secteur qui sont aussi favorables à l'adaptation au changement climatique et l'économie d'eau. On est en train de mettre un gros programme de plus de 100 millions d'euros avec un appui de l'Union européenne pour 25 millions d'euros pour financer des projets dans le domaine du reuse, la réutilisation des eaux usées, favoriser les investissements dans le drainage. Linpak sa plan direkter la lor lanvironnman ek so bann benefis pou lasosiete pou osi evalie. Pou al fer biento enn semenn depi ki Tarek Narod finn perdi, pena okenn tras sa zenn la, enn gran pasione kitesurf ki'nn disparet dan lamer. Sa samdi la, nou lekip ti al Le Morne, akot tou ti koumanse. Christelle Lebras. Tou bann regar ti tourne ver limansite losean. Isi mem ki Tarek Narod ti trouv li pou ladernie fwa avan ki li disparet dan lamer. Depi, malgre bann resers, pa pe gagn okenn nouvel de li. Anba sa sapito la, fami, kamarad, bann koleg, me osi boukou anonim pe reley zot. Zot pe montre lespwar pou retrouv Tarek. C'est une mobilisation extraordinaire. On va continuer de se recueillir aussi ici parce que moi, personnellement, ça me fait beaucoup de bien d'être ici, de regarder la mer et en fait de voir aussi toutes ces personnes qui s'amusent sur l'eau. Et c'est exactement la raison pour laquelle mon frère était sur l'eau ce jour-là. Et ça, c'est quelque chose qu'on va pas arrêter, qui va rester dans l'âme et que peut-être que moi aussi, je vais reprendre tout ça de plus belle après. On avait un an d'écart, même école, même passion, guitare, sport, basket, rugby et kite. Donc, on a quasiment tout fait ensemble, ouais. Et après, à Lyon, il a fait ses études à Lyon aussi. C'est vraiment quelqu'un qui était généreux et qui donnait de sa personne pour tout. Disparision Tarek, li zet enn lonb lor lemond kitesurf morisien. Pou sa pratikan ki konsidere kouma bann pionie ladisiplinn dan Moris, kondision dan lamer sa dimans la ti pourtan ideal. Comme c'est un sport qui se pratique avec des éléments, effectivement, il y a beaucoup de variances et beaucoup de conditions qu'on ne gère pas. Des accélérations de vent, du vent qui coupe. On peut se blesser dans la mer avec la planche, on peut avoir n'importe quoi. Je ne comprends pas ce qui s'est passé. J'ai beaucoup réfléchi et jusqu'à aujourd'hui, personne ne sait ce qui s'est passé. Depi enn semenn, bann resers pe kontigne, li mobiliz National Coast Guard ek enn santenn volonter ki bien determine pou kontigne. Dan sa leprev la, se sirtou lasaler imenn ki inportan, sirtou enn pep ki ini dan lespwar fas a lamer. Nou vinn aster la lor reynion kabine ministeriel ki finn ena yer. Kabine finn pran not ki pou soutenir krwasans ekonomik, finn aziste ek klarifie fair share contribution pou bann reveni eleve ek bann lantrepriz. Sa pran an konsiderasion nesesite pou ziridiksion morisien atir plis linvestisman ek talan etranze, anplis pou donn plis kredibilite lor marse imobilie, finn prevwar bann drwa aki ki apel grandfathering ek enn moratwar. Kabine ministeriel rapel osi ki dan lide pou gard enn lekilib ant solidarite sosial ek rezilians ekonomik ek pou ed bann dimoun pli vilnerab, ti tom dakor pou bann azisteman dan reform pansion. Parmi sa bann mezir la, ena enn led reveni mansiel 10 000 roupi pou bann dimoun pli vilnerab ki pou gagn 60 an apartir le 1 septam 2025. Enn Morisienn finn eli manm Konsey Konsiltatif Linion Afrikenn kont Koripsion. Nandita Devi Sunichar, direktris par interim dan Departman Ledikasion ek Prevansion dan Financial Crimes Commission, pou ena aster la sa nouvo responsabilite la. So bi se ranforsi relasion ant linstans anti-koripsion Moris ek bann partner afrikin, ek osi met an plas enn indis persepsion pou koripsion ki reflekte realite kontinan afrikin. Kavin Tapesor. Sak lane, Lafrik sibir an mwayenn bann pert ekonomik ki estime a 148 miliar dolar lakoz koripsion. Mi sir pie an 2009, Konsey Konsiltatif Linion Afrikenn kont Lakoripsion kont 48 Eta manm, don Moris. Sa konsey la, li mandate pou definir bann stratezi prevansion ek lalit kont lakoripsion an Afrik. Nome dan konsey administrasion de sa linstans la ki baze a Arusha an Tanzani pou enn manda 6 an, Nandita Devi Sanichar, direktris par interim departman edikasion e prevansion dan Financial Crimes Commission, pe kont aport so lexpertiz pou devlop enn indis de persepsion de lakoripsion ki reflet larealite afrikenn. Pou bann pei afrikin, zot ti anvi vinn avek enn indis ki reflekte bann realite afrikenn, ki pran kont bann aspe ki ena sou lakonvansion Linion Afrikenn, setadir bann definision ki ena sou sa konvansion la, bann definision de krim finansie ki existe sur le kontinan. Li souligne ki lakolaborasion ant bann azans antikoripsion Lafrik li azordi primordial lakoz lanatir bann krim finansie. Nou deza pe kolabor avek nou bann koleg de bann azans antikoripsion, me et manm o nivo sa board la, definitivman pou ranforsi lakolaborasion. E osi, Moris pou parti prenant, pou ena enn lavwa lor plizier proze ki Linion Afrikenn ena an kour. Ranforsman kapasite Financial Crimes Commission atraver bann amandman ki ti aporte dan FCC Act an debi dane, finn osi pled an faver de la nominasion de la Morisienn dan sa konsey la. Enn mazorite bann pei Linion Afrikenn finn anefe vot pou so ladezion a sa linstans la. Finn retrouv lekor enn misie 67 an azordi gramatin lor larout dan Saint-Martin. Se enn ka hit and run. Rapor letopsi finn dir ki li finn desede lakoz plizier blesir. Nou aprann ki lapolis finn aret enn sispe dan sa ka la. Nouvel deor, finn fer enn mwa zour pou zour depi ki vol Air India ti kraze dan Ahmedabad. Finn rann piblik enn rapor preliminer. Nou aprann ki inpe apre dekolaz, akse avek karbiran ti koupe. Sa problem la finn fer bann moter avion la perdi pwisans ek finn ariv sa trazedi la ki finn kout lavi 260 personn. Megan Ponapanaiken. Boeing 787 Air India ti bizin relie leta Gujarat dan lwes Lind a laeropor Heathrow dan Lond le 12 zin dernie. Avion la finn kraze 2-3 minit apre so dekolaz depi laeropor Ahmedabad. Dapre rapor lanket preliminer, bann interipter alimantasion an karbiran bann moter la finn met zot an pozision are zis avan ki ena linpak la. Rapor la, ki finn pibliye par Biro Indien Lanket lor bann aksidan aerien, pa tir okenn konklizion ek pa atribie okenn responsabilite, me dir ki enn pilot finn demann a lot la la kifer li finn koup larive lesans. Deziem pilot la dir ki li pa finn fer sa. Avion la finn koumans perdi laltitid avan mem ki li finn kit perimet laeropor, dapre bann anketer. 241 dimoun ki ti abor laparey la finn mor, enn sel pasaze finn sirviv. Bann lotorite finn osi idantifie 19 dimoun ki finn mor dan vilaz la. Depi 4 an, li ti ferme, teat Serge Constantin dan Vacoas, pre pou ouver. Li finn zere par Minister Ar ek bann travo finn konplete a 95 %, zot finn kout 5 milion roupi. Priyanka Hurry. Ansien enn parti enn konplex militer britanik apel Trafalgar Hall ouswa Garrison Hall, li ti koumanse kouma enn lasal sinema avan ki li vinn enn lasal teat. Me se zis an 2015 ki li ti gagn nom Serge Constantin an loner sa gran pint morisien la. Isi, enn ta pies teat finn zwe kouma La Cage aux Folles, Festival de théâtre immédiat ouswa Kirikou et la sorcière. Apre 4 an fermtir, travay renovasion finn finalman koumanse depi koumansman sa lane la. Travay la pe fer dan enn fason pou gard sa patrimwann la ek donn li enn nouvo souf pou vinn enn vre lespas lexpresion teatral ek kiltirel. Nou bizin refurbish tou, parski se tou apre 25 an ki nou pe refer tou sa bann kote safety. E nou get touzour kote safety pou tou lemond, mem bann staff, e ki, kouma dir, ki servi de teat. Bann teat ena enn rol inportan. Zot ofer enn platform pou bann artis. Renove zot vedir met plis vizibilite lor bann zenn talan morisien ek met an valer nou diversite kiltirel. Nou ena a ker bann artis, nou met enn target, hein. Nou target se debi septam pou nou fer inaugirasion. E mo sir e sertin ki nou pe al dan sa direksion la. Avek reouvertir prosin teat Serge Constantin, se enn bout listwar kiltirel ki pe repran so plas anba bann fe prozekter. Nou amenn nou aster la zwenn enn zanfan ki konn zwe avek bann mo. Pourtan, Rood Boodjan, li ena zis 7 an, li finn deza ekrir so deziem liv. Anjou Ramgoolam pe amenn nou zwenn li. Rood was a 7-year-old boy. Li ot kouma trwa pom, me li ena enn gran limazinasion. Mem si li ena zis 7 an, Rood Boodjan tras bann mo parey kouma lezot desinn bann rev. Pou li, enn zonbi, se pa enn monstre ki fer gagn per, me enn kreatir papie ki fasinn so lespri kirye. Alor ki li ti sem laterer fiktiv Moris dan so premie liv, Terror of Zombies in Mauritius, pibliye le 18 mars, ti oter la pe residive avek Invasion of Zombies in Rodrigues, ki finn paret le 8 zwiye. Bann mor vivan, sett fwa la, pe travers dilo. Mo kontan bann zonbi lakoz avek mo mama pandan konze, mo ti zwe enn game li apel Plants vs Zombies. Me dan mo premie liv, ena enn mad scientist li apel Maddie. La, li anvi konkerir lemond. Li fer enn masinn, li apel MD001, pou fer bann zonbi la. Apre, li fer enn viris pou kontaminn bann kikenn, pou fer zot vinn zonbi. Dan mo deziem liv, la nou al dan Rodrigues, nou pe fer nou barbecue pool party. La nou trouv bann, kouma dir, bann lizie glowing, nou fer enn plan. Me avan bann mo, ti ena bann zimaz. Enn video Rood ki ti pase lor MBC pandan konfinnman lepok Covid. Se la ki tou finn koumanse. Je reste là à la maison, lakoz du coronavirus. Pandan Covid, li ti bien inspire avek bann fim de super-ero. Alor, super-ero, li trouv limem kouma super-ero, li trouv so bann kouzin, so bann kouzinn, bann ti super-ero, e sete pou sov Moris. Enn sinp kreyon, bann pentel, enn etinsel. Ek soudin, lank koumans koule, koumadir tou letan li ti konn ekrir. Kouma eski vinn enn oter kan ena 7 an? Li dir mwa li pou ekrir zistwar. Lerla nou donn li papie tou, nou trouve vreman li koumans ekrir. E lerla li dir koumsa li pou fer enn zistwar, me li pa pou fini li. Li pou fer enn deziem liv kot zistwar la pou kontigne. Li galoupe, li sote, li krok lavi a plin dan, mem si petit souri inn pran detrwa ladan. Parey kouma so bann ero, Rood pa kapav res anplas. Karate, football, flipbook, so regar ki pe obzerve. Li ankor tipti, me dan so bann liv, li gran. Ek kan li pou vinn gran pou de vre, Rood anvi vinn non pa sef, me Mo anvi vinn premie minis. Mo pou ed bann dimoun seki zot pov, apre mo pou bes bann pri enn tigit. Anou get nouvel letan aster la avek sitiasion zeneral. Ena enn warning gro vag lor Moris ki pou valab ziska 10 er demin dimans 13 zwiye 2025. Antisiklonn o sid-est des Mascareignes pe provok enn kouran der fre lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er. Letan pou kouver azordi aswar ek demin gramatin pou ena bann lapli dan lesid, lest ek lor bann oter. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato ek ant 19 ek 21 degre lor lakot. Letan pou mi kouver demin tanto lor parti est ek lor bann oter avek inpe lapli dan bann lezot rezion. Pou ena bon letan. Tanperatir maksimal pou ant 20 ek 22 degre lor plato ek ant 24 ek 27 degre lor lakot. Divan pou soufle depi est 20 a 30 kilomet er avek bann rafal 65 kilomet er dan sertin landrwa. Lamer pou for andeor resif avek bann vag ki kapav 4 met. Bizin pa sorti dan lamer ek evit bann laplaz. Mare ot demin 1 er 45 ek 15 er 2, li pou ba 19 er 53 ek demin 8 er 37. Soley pou leve demin 6 er 45. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.